arong karje apor ahutsi keduk chot. Kove athe apor lote keduk kesung pen kove athe pen pajok un puke anuttin atum ta chini. Mahamaya constituency kaparlo Sirakani Borbali arong amekar Hen Phangcho lapen Ilasigor atum asopo Ramesh Phangcho. Amethang ahem athengno 22 sose alongle along kedamtang ningkan pho aphrang kove aklimso rong 1000 sose epon. Non apor an kove arong nangthelo. Non kove athe pen ale kelongji apor nangnetanglo pusi pherangke athengno than pachinipon. Kardom, non neli kedo lake Mahamaya constituency keparlo pon Sirakani ladak Borbali pu arong alongsi dolo. Borbali lake Dokmoka pen kilometer 70 ne do dak pen kahelo. Lalo isi nanglitum aphan paklang ponji alamthe ke lapulo. Kove kachotiki pen ta penang an hemtun isi mate la kove pen tame ason ason hemtun isi kachoboche aphan ke penang an lason kerap pon do. Lasi ajahak atum ke longle hem longle do pusitame ajahak atum ke la hem pini ne la kaprek kaprek si ke-e pon asonsi thek pon long. Sitame la nangpaklang ponpo nanglitum aphan la lang pon tha. Ladak chiri hini sose alongle along ladak Borbali inut ilitum Phangcho asangho si alangli ladak ha bihek pen sitame ladak nangdosi, la lung arong nangdosi, ladaksi pathir ponlo penang an aningkan pen pathir ponlo ladaksi. Lasi ladak alangli matha pen ladak chiri hini sose alongle amena alongle along ladak kove thuke kove lo ke-e pon. Lasi non la kove katiki pen sitame isi angthek paklang pon ke lalo hemtun isi kechoboche alangli. Non la nangthe nangding, non nangthe nangding bomlo mo athe do poro pulo tangte alangli nelitum sitame chini ponpo. Laso athe non ko-an ma ador keso. Lasi non alangli pen ithe chini, chihut chiput po alangli heno. Lasi alangli abangke athe ha bihek pen kevang ladaksi nangdokok. Lasi emena lam ki sitame alangli ke cheteng ni et asonlo pusi nangchethan un, lasi alangli pen ithe chini arju pon sena. হয়, আপুনি কেতিয়াৰ পৰা এইটো ৰুইছে? এইটো 4-5 বছৰমান হৈ গ'ল। অ, মাটিটো কেইবিঘা? 8 বিঘা। 8 বিঘা। অ, পুলিটো কিমান পুলি মান আছে? 800 মান হ'ব। অ, আপুনি কেনেকে ভাবিছে যে এইটো মানে তামোলৰ কিবা পুলিটো ৰুলে এনেকুৱা হয় বুলি ভাবে? এইটো এতিয়া আমি গোবৰ দি খান্দি পেলাই গোবৰ দিছোঁ। গোবৰ দিয়াৰ পিছত জপাই দিছোঁ। জপোৱাৰ পিছত আকৌ পানী দিছোঁ। এনেকে দি আপুনি আছোঁ। অকলে কৰিছিলে নেকি? মই অকলে। অ, পুলিটো ক'ৰ, নিজৰ কিবা এই কৰিছিলে কিনি নেকি? আনিছোঁ। অ, বেলেগৰ পৰা? বেলেগৰ পৰা। অ। মই ভাবোঁ গৃহস্থজনেও ফলাফল পাব আৰু ময়ো লগাই দিলে ভৱিষ্যত মানুহবিলাকে হয়তো এই মানুহজনে ভাল কৰ্ম কৰে আৰু ভাল এইবিলাক নীতি নিয়ম মাজে চলাইছে বা চলাই নিব, ভাল পাইছোঁ। এনেকে ক'ব বুলি পেলাই মই মানে এইবিলাক কৰি আছোঁ আৰু। অ, আপোনাৰ নামটো? ৰমেশ ফাংচু। Ramesh Phangcho. হয়। Lalo, alangli nangchethanlo, alangli Phangcho asangho sitame nangchethanlo, lasi penang an kepangthir do ladak kove arong arum sitame la bap sitame lahai padode nanglitum tame langpon ik tha. Langmepik an kedo sitame lapen labangso akhiti la kove ke karche pon abangke chihung pon nangji athe lasi longle akhali bilo sitame thang pachunche pulo tangte chokchedetpo, lasi alangli sitame ahem athengno along lo alongle along abangke kove si kove edetlo.